Mak, oh Mak. Apo? Den kanai ati. Samo sia? Si Neti. Si Neti ma? Si Neti anak Pak Haji. Lai amuah jo ang? Oh, lah amuah, Mak lah. Di bantuak ang buruak nyo itam, gapuak lo lai. Mak jan ambiak anggap remeh, Mak. Si Neti tu kanai ati ka awak, cuma kandalanyo ciek nyo, Mak. Apo tu? Pak Haji tu, nyo bantuaknyo ndak suko ka den lo, Mak. Baa caronyo si Neti ko dapek den ko, Mak, ah. Oh, barati ang suruah den mandakekan Pak Haji tu? Rencana iyo, Mak. Ka lamak di waang se. Di ujuang ka lamak se ko, Mak. Wak den jo si Neti, amak jo Pak Haji ko. Ah, bah. Deal. Eh, anak durako, durako. Mak, den nak babini, Mak, jo anak Pak Haji. Den kanai hati saparo mati, tapi den indak pandai mangaji. Baalah caronyo den nai kini, ka si Neti den lah kanai hati. Mak, pinangkan juo, Mak, urang nan den cinto. Den yo kanai hati ka inyo, tapi Pak Haji bagak urangnyo. Mancaliak den inyo berang sajo, mancaliak amak mano tau nyo suko. Waang nak ka babini, babini jo si Neti, baa pulo den ang adu jo Pak Haji. Mantang amak indak balaki, Pak Haji indak babini, lamak sajo waang maadu sabana sori. Mak, baa caronyo, Mak, den jatuah cinto. Pailah amak ka rumah inyo, baok si lamak lamang baluo. Kok nyo tulak lamaran ambo, isi racun langsuang amak tubo. Urang nan ka den tubo, karajo yo sio-sio. Kok mati inyo wak den masuak panjaro. Indak baa masuak panjaro, amak kan lah tuo. Baa ka baa si Neti dapek dek ambo.